Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Segenap jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah, ipatarakkai tanra asukkurukeng marajata lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, nakarana pammasena nennia apawinringenna lao ri idi maneng, sehingga ilalenna iyewe wettu subuewe, lisuki pemeng pasuju'i atitta nennia watakkaleta massompa lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Salawa nennia pappasalama masse ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Bapak Ibu jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah, iyewe subuewe, Pak Ibu sekalian, tentu beda subawa subuh riolo atau subuh-subuh sebelumnya. Makanya, iyewe subuewe, insya Allah, luar biasa barakka nawarengnge Puang Allah Ta'ala. Aga iyaro, Pak? Nasaba ada masyakka. Ya, yasengnge masyakka ada tingkat kesulitan. Wedding jaji subuh riolo de nabosi, tapi iyawe subuhe, Pak, e, bosi-bosi. Iya. Biasanya narekko bosi-bosi makkue, Pak, Ibu sekalian, biasa terjadi ri pallawangenna tauwe, Pak, wedding jaji moto. Tapi karena bosi-bosi, akhirnya nompori cedde kuttu makkeda aja bawang na olo mabbere jama. Iya, jadi iyawe bosi-bosie, Pak, e, termasuk masyakka. Jadi makkedaiwi agamata, al ajru indal masyakka. Iya, jadi semakin masussa itu, ya, semakin mawatang itu ipigau seddie pakkasiwiang, semakin matanre to itu appalanna pole ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Makanya magi iyaro wettu subue, Pak, iya, matanre appalanna ko Puang Allah Ta'ala dibandingkangngi subawa sempajang laingnge. Nasaba tingkat masakkanya, tingkat kesulitannya jauh lebih matane'i sempajang subue ipapole, naiye sempajang loroe misalnya, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Sehingga namo appalanna mi sempajang sunna subue, Pak, matanre to appalanna ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Marepe'ni tangkalinga ri pengajian-pengajian kita di masjid ini, makkeda Nabitta, "Raka'atal fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Sempajang sunna'na bawang sempajang subue. Ye. Nangkai Puang Allah Ta'ala khairum minad dunya wa ma fiha. Lebbi malebbi mopi iyaro nangnge sempajang subut, sempajang sunna subuttaro, naiya lino lollong lise. Ini luar biasanya, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Apalagi natambaisi Puang Allah Ta'ala subawa bosi-bosi ye subue, Pak. Jadi tattambasi iyaro appalanna. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, selanjutnya, subuh hari ini, ini adalah subuh ketiga, apa, Jumat ketiga di bulan Sya'ban. Bulan Syawal, ya, bulan Syawal. Jadi tabe, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, ya, jadi sitongenna tu, Pak, di bulan Sya'ban, magi na yaseng Sya'ban, Pak? Syawal, ya. Saya selalu teringat Sya'ban. Kenapa dikatakan Syawal? Ya. Syawal itu makkebettuangngi peningkatan. Iya. Meningkat. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iya. Jadi harusnya di bulan Syawal ini pene tattambai, pene meningkai pakkasiwiangetta lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Iya. Magi nengka meningkat, Pak Ibu sekalian, nasaba puraki magguru ilalenna uleng Ramalang. Makanya tu uleng Ramalangnge, Pak, ritellai sebagai syahrut tarbiyah, onrotta untuk magguru. Ye, magi nengka yo onrotta magguru wettunna uleng Ramalang, Pak, Ibu sekalian? Nasaba wettunna uleng Ramalang, Pak, malomo maneng agagai ipigau. Ye, malomoki lao mabberejama subuh, malomoki lao massempajang berejama loro, dan seterusnya. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Selama kurang lebih 1 bulan, 29 hari kah atau 30 hari, makkasiwiangngi ilalenna uleng Ramalangnge. Tentunya Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, sininna iyaro kebiasaan-kebiasaatta, abiasangetta wettunna uleng Ramalang, itu, Pak, masih terbawa-bawa di bulan Syawal ini. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ye, contoh, ye, moto'ki ri tette 3-e yarega tette 4 wettunna uleng Ramalang, Pak. Saya yakin dan percaya, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, nasaba terbiasani wettunna uleng Ramalang, itu terbawa-bawa sampai di bulan Syawal. Ye, gangkanna matu nappai tette 3, Pak, namo de netedduki, moto toki. Magai? Nasaba sudah terbiasa di bulan Ramadan. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya di bulan Syawal ini, nasengngi tau panritata makkeda bulan peningkatan ibadah. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Onrotta untuk tingkatkangngi, pencengiwi pakkasiwiangetta. Tapi apa yang terjadi? Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, ternyata pasca Ramadan, setelah bulan suci Ramadan, mega na silessureng selletta salaiwi masiji'e. Ya, mega na tau taddeng, Pak. Ibu, mega na tau taddeng. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Yang tadinya rajin untuk datang beribadah di bulan Ramadan, wettunna pura malleppa tauwe selesai, Pak. Iya. Nih, makanya di subuh yang penuh berkah ini, engka siddi ayatna Puang Allah Ta'ala di Al-Quran, di surah An-Nahl ayat 92, makkedawi Puang Allah Ta'ala, "Wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankasa." Nih, hadirin jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah. Ye. Iyaro Puang Allah Ta'ala ilalenna iyewe aya'e, Pak, Ibu sekalian, malai akkelebarakeng. Makkedawi Puang Allah Ta'ala, "Wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankasa." Aja lalo naseng Puang Allah Ta'ala mupappada seddie tau, seddie makkunrai. Aga napigo iyaro makkunraie, Pak? Mattennungngi. Iyaro wettunna mattennung, nalai silella, silella bennang nappa natennung. Narekko essoi tangassoni, narekko tangassoni, meloni jaji kaing tennunna. Meloni sukku tennunna, meloni mancaji lipa tennunna, meloni mancaji kaing tennunna. Naengkia ri wettu arewengnge, nalella'i tassiddi-siddi, napassarangngi tassiddi-siddi iyaro wenna purae natennung. Nappa narekko baja ko ele'i, nalasi pemeng natennungngi iyaro bennangnge. Narekko tangassoi, meloni sukku lipa'na, meloni sukku kainna natennung. Naengkia narekko arewengngi, nasolangisi, nalella'si tassiddi-siddi bennang, nasolangi gangkanna degaga nasoroseng ri tujunna tennunna, sangadinna anrasa-rasammi, degaga nasoroseng ri tujunna mattennunna, sangadinna anrasa-rasang. Hadirin jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyeni, Pak, e, perumpamaan lo ko idi maneng. Akkalebarakeng lo ko idi maneng. Makkeda, luar biasa pakkasiwiangetta tu, Pak, mai, Ibu, wettunna uleng Ramalang. Ye. Mappuasaki ri essona uleng Ramalangnge. Ye. Kemudian narekko wenninna uleng Ramalangnge, ye, samanna to mattekko mopa pura mappuasa. Ye, samanna madodong mopi pura mappuasa, mattaremengngi masiji'e untuk sempajang issa. Tolo massempajang issa, kemudian dilanjutkan dengan sholat tarwih 20 rakaat, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Dilaksanakan lagi salat witir. Iya. Boleh jadi narekko tengnga benniwi, moto siki mattahajju, moto siki massempajang istikharah, moto siki massempajang taubat, dan seterusnya. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, riebarai makkeda, iyaro akkareso ibadata pakkasiawangetta wettunna uleng Ramalappa, riebarai siddi bangunan, mabbangukki wettunna uleng Ramalang. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Jadi tabe, Pak, Ibu sekalian, iyatu wettunna uleng Ramalang, leipadecengi tu amala'ta. Mabbangukki deceng. Riebarai siddi bangunang, Pak. Mappammula tanggala 1 Ramalang, ipakanjaki bangunatta, irawai bangunatta, gangkanna menre'ni renrinna, gangkanna jadini jendelana, engkana pintunna, engkatona pangate'na. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, sukku banguna decetta wettunna uleng Ramalang. Iliseriwi uleng Ramalangnge dengan berbagai macam kegiatan. Mappuasaki nangnge essona, kemudian massempajang duhaki, mangajiki, ye, ipatemma akurangnge, Pak. Kadang-kadang engka tau patemma ikurangnge, Pak, wettunna Ramalang, de'na bekka sisemmi. Ada yang sampai dua kali, tiga kali, empat kali, bahkan sampai lima kali. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, luar biasa bateta bangungngi pakkasiwiang decetta wettunna uleng Ramalang. Ye. Makanya iye nangnge ayatna Puang Allah Ta'ala, yalai pangaja lo okko idi maneng makkada, "Wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankasa." Aja laloki nengka melo mappada-pada iyaro nangnge seddie makkunrai tennungngi ri wettu ele'e. Meloni jaji tennunna ri wettu tengngassoe, naengkia wettunna areweng, nalella tassilella. Iye. Nalella tassilella iyaro bennang engkai puraina natennung, gangkanna degaga nasorosa kaing sikalica. Hadirin jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye, makanya Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, di bulan Syawal ini, tabe di, ye, talitutuiwi aleta, Pak Ibu sekalian. Ye, talitutuiwi, tajagaiwi bangunatta. Ye, tajagaiwi banguna decetta engkai pura makanja'ena, jajiena wettunna uleng Ramalang. Sukkuni wettunna uleng Ramalang, tajagai mani bawang, Pak. Apalagi kan engkani jaminanna Nabitta, ilaleng warakkatta, Pak, engkani jaminanna Nabitta. Ye. Aga jaminan Nabitta? Makkadewi jaminan Nabitta, mabiasa manenni naccarama, paccaramaiye, Pak, wettunna bulan suci Ramadan. Makkadewi jaminanna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. "Man shoma Ramadana," nigi-nigi tau pura mappuasangngi uleng Ramalangnge. Ye. Imanan wahtisaban. Wettunna mappuasa Ramalang karena teppe simata-mata. Wahtisaban, mattongeng-tongeng. Ye, degaga nakkattai okko ibadah puasana wettunna Ramalang, sangadinna Puang Allah Ta'ala bawang simata. Aga jaminanna Nabitta, Pak Ibu sekalian? Makkedai Nabitta, "Gufira lahu ma taqaddama min dzambi," sininna atassalatta mappura laloe. Ye. Sininna dosa-dosata mappura laloe. Ye. Pura naddampengiwi Puang Allah Ta'ala. Bettuanna haddesa iyewe, Pak, akkattana iyewe haddesa ewe makkeda, sitongenna tu idi maneng iyehe engkai pura mappuasangngi uleng Ramalangnge, engkaki ilalenna apaccingengnge, mapaccikki, mapute sassaki pole okko yolona Puang Allah Ta'ala. Makanya di mimbar yang mulia ini saya ingin berwasiat kepada diri saya, nennia lo okko idi maneng silessureng sellekku makkeda tabe. Ye. Aja'ki gaga sompai Ramalangnge. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, aja'ki gaga sompai Ramalangnge. Ye. Nasaba narekko Ramalangnge mi isompa, Pak, Ramadan itu telah pergi meninggalkan kita. Iyaro uleng Ramalangnge nasalaini, Pak. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ye. Bettuanna makkeda, aja naiyami natorajing mabbere jama okko masiji'e nakarena Ramalangngi. Aja naiyami natorajing mabbaca Al-Quran nasaba Ramalangngi. Aja nengimi natorajing massumbang nasaba ramalangnge. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Narekko labe'ni uleng ramalangnge, pajatoni mabbere jama. Narekko labe'i uleng ramalangnge, pajatoni mangaji. Narekko labe'i uleng ramalangnge, pajatoni malabo. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ye, tapi makkedawi to panritata, aja musompai uleng ramalangnge, karena Ramadan itu akan pergi meninggalkan kalian. Tapi sembahlah Allah, sompai Puang Allah Ta'ala, nasaba iyatu Puang Allah Ta'ala de nengka nasalaiwi atanna. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, makkebettuangngi lo okko idi makkeda, iyatu Puang Allah Ta'ala iye engkai isompa wettunna uleng ramalang, iya matotu Puang Allah Ta'ala isompa isaliwennai uleng ramalang. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laulangi pemeng Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, makkeda, iyatu Puang Allah Ta'ala isompai wettunna uleng ramalang, iya matotu Puang Allah Ta'ala isompa isaliwennai uleng ramalang. Iya mato isompa iyawe subuewe, dan seterusnya. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, jadi mappasengnga lo okko idi maneng makkeda, talitutuiwi bangunatta iyaro nengnge purai tabangung. Karena kenapa, Pak Ibu sekalian? Seiring dengan berjalannya waktu, makkomotu matu labe'na si matu bulan Syawal ini, hadirin, muncul lagi bulan Zulkaidah, kemudian bulan Zulhijjah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, yang pada akhirnya sedikit demi sedikit matu iyaro decetta, Pak, mappammulani laisolangi taccedde-cedde. Maka yang dituntut hari ini, subuh hari ini adalah orang-orang yang istiqomah beribadah. Ye. Tau engkae konsisten beribadah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tau engkae pannennungengngi pakkasiwiangenna pole ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Tapatterrui sininna deceng-decetta, Pak, iya engkae pura tapapole wettunna uleng ramalang. Deceng aga pura tapigau wettunna uleng ramalang, tapatterrui, Pak, tapannennungengngi, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Kalaupun misalnya, makkeda we Ustaz, na de'na je napada-pada wettunna. Wettunna uleng ramalang, narekko massempajang sunnaki, itu nangkai Puang Allah Ta'ala sempajang sunna'e pada-padai appalanna sempajang parellue. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Yang dituntut di sini, Pak, adalah konsistensi kita beribadah kepada Allah. Ye. Namo maniha sisalai appalanna, naengkia tette itu nangka Puang Allah Ta'ala sininna deceng iye engkae tapapole ilalenna atuo-tuongetta iye. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Nigi-nigi tau pigau deceng, namo mamaniha sibiccu kama-kama, itu pasti nawalai Puang Allah Ta'ala. Makkotoro sibalikna, Pak. Nigi-nigi tau pigau atassalang, yarega nigi tau pigau papole dosa. Namo mani iyaro dosana, atassalanna, sibiccu kama-kama, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, pun juga akan dibalas oleh Allah. Naengkia atassalangnge, Pak, narekko engka moi itobakang pole ri sesi arajanna Puang Allah Ta'ala, yakin bahwa sebesar apapun kesalahan kita, namo siaga eganna atassalatta, Pak, tabe di, Ibu sekalian, namo siaga eganna atassalatta pura tapapole okko yolona Puang Allah Ta'ala. Ye. Namo siaga eganna dosata, bahkan nagambarkangngi Nabitta makkeda, bennengngi engka tau, ye, bennengngi engka tau makkabbuai dosa, onro eganna dosana, penno langi'e, penno to linoe, onro eganna dosana. Ye, naengkia ri seddie esso, iyenangnge tau engkae makae ega dosana, mangakui okko yolona Puang Allah Ta'ala. Ye, mendatangi Allah. Ye, najokkaiwi Puang Allah Ta'ala. Dengan cara apa? Bertaubat kepada Allah. Nasarakkangngi alena ko Puang Allah Ta'ala, makkeda, "Eh, Puang, iya kasi'na Puangnge, mega ladde atassalakku. Mega ladde dosaku, Puang." Kemudian dia menyesal terhadap dosa dan kesalahan yang pernah dilakukan di hadapan Allah. Maka makkedawi Nabitta, yakin bahwa sininna atassalanna iyaro makae ega, narekko mattongeng-tongeng moi massessa kale okko yolona Puang Allah Ta'ala, maka yakin sininna iyaro atassalanna akan mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tabe silessureng malebbiku engkae pada riamaseri Puang Allah Ta'ala, Saya pernah satu ketika itu, Pak, saya pernah ceramah di tempat lain. Ya. Engka kasi tau, Pak, mendapatkan hidayah di bulan suci Ramadan. Ye. Lolongengngi, Pak, hidayah wettunna bulan suci Ramadan. Makkeda, "We, Ustaz, iya kasi iya, tau rota ladde ka." Napau, Pak, alena, Pak. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ye. Sehingga lo masiji e, Pak. Ye, datang untuk sholat subuh di masjid waktunya bulan suci Ramadan, sininna sempajang lima wattunna, Pak, hampir okko maneng masiji e napigau. Ye, cuma yang menjadi masalah, ye, iyaro sesa tauwe. Iyaro sesa tau mitaiwi kasi'na. Iye, tau baru-baru toba tamai lalenna masiji e. Tiba-tiba engka tau podangngi makkedae, "Hati-hatiki." Iye, engka ita tau naseng tau baru tama masiji e, samanna titti masiji e. Gangkanna kasi mangadu, makkeda, "We, sitongenna iya melona kasi'na mancaji, melona makkiato ko Puang Allah Ta'ala." Iye, mengaku na madosa ko yolona Puang Allah Ta'ala, tapi kadang-kadang tauwe sesa, Pak, ketika orang mendapatkan hidayah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, inilah yang dikatakan oleh Allah dalam Al-Quran, makkedawi Puang Allah Ta'ala, "Qul ya ibadiyalladzina asyrafu ala anfusihim." Ye, inilah, apa, perbedaannya idi sesa rupa tauwe, Pak, subawa Puang Allah Ta'ala. Iye Puang Allah Ta'ala, Pak, namo maga rota'na atanna. Iye. Namo maga atassalanna atanna, hadirin. Iye, nobbi toiwi atanna dengan panggilan yang indah. Nobbi toi Puang Allah Ta'ala atanna nasaba pangobbi makanja. Aga iyaro nobbi Puang atanna, Pak, makkedawi Puang Allah Ta'ala nobbi atanna iyaro tau engkae makkasolang-kasolang ko alena, Pak. Ye, tau engkae solangiwi alena, tau engkae gau bawangi alena, la yobbi ko Puang Allah Ta'ala, aga yobbirangi? Makkedawi, "Qul ya ibadiyalladzina asyrafu ala anfusihim." Eh Muhammad, podangngi iyaro atakku. Asyrafu ala anfusihim. Tau engkae biasa gau bawangi alena. Tau engkae biasa massola-solangi bawangi alena. Tau engkae biasa massola-solai bawangi alena. Podangngi iyaro, eh Muhammad, ero atakku engkae biasa solangi alena. Engkae gau bawangi alena. Podangngi makkeda, "La taqnatu mir rahmatillah." Aja mupetturennu pole okko pammasena Puang Allah Ta'ala. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi narekko idi bangsana tamaneng, ye, Pak. Ye, yang sudah ada iman ilalenna atitta. Ye, engkae nateppa ilalenna atitta, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Narekko atanna laginna Puang Allah Ta'ala, Pak, make ega kesalahanna, atanna laginna Puang Allah Ta'ala, make ega dosana, laiyobbi madeceng okko Puang Allah Ta'ala, apatah lagi bangsana ta maneng iyehe, engkae memang nateppe'ta, rajingnge memang nasuju massompa lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, iya engkae memang natori pasanrei sininna jama-jamanna okko yolona Puang Allah Ta'ala, yakinlah bahwa pasti Allah akan menempatkan kita pada derajat yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya di ayat yang lain, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Innalladzina qalu rabbunallah." Sitongeng-tongenna tau engkae istiqomah pauwi makkeda rabbunallah, summa istaqamu. Ya, dia konsisten, mattongeng-tongengngi, magettengngi. Ya, ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, magettengngi ri tujunna pakkasiwiangenna, magettengngi ri tujunna pangkaukenna, magettengngi ri tujunna atte-atte'na. Aga naseng Puang Allah Ta'ala? "Tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wa la tahzanu wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Makkedawi Puang Allah Ta'ala ri tujunna tau engkae istiqomah, konsisten patterrui pakkasiwiang decenna, makkeda, "Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Makkedawi Puang Allah Ta'ala, "Icawa-cawa cabbiru'no, nasaba engkana tu suruga pura napassadiangekki Puang Allah Ta'ala." Ini Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, mudah-mudahan mabbarakka ri sese alabbiretta maneng, iyana wala ada assiparingerrangeng ri lalenna iye subuh mabbarakkae, tennapodo mana, insya Allah Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, sininna deceng-decetta engkae pura ipapole wettunna Ramalang, ipatterrui di bulan Syawal ini. Kemudian insya Allah kita tetap magettengngi okko pakkasiwiangetta, insya Allah tennapodo baja sangadie, Jadi, narekko nadapini wettutta untuk lisu okko yolona Puang Allah Ta'ala, tennapodo manaha naringengiwi Puang Allah Ta'ala iyawe lilata e untuk mengucapkan kalimat la ilaha illallah, gangkanna insya Allah de'gaga wedding yonroi lettu sangadinna okko maki ilalenna riona nennia suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Demikian yang sempat saya sampaikan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.